I lenei taeao manino, taeao totoa Samoa, ou te fiafia lava ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia aua foi le tapuaiga mamala ma le tapuaiga mamana a oe le atunuu e pele ia Papalii, le auauna faatauvaa. Ioe. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le tauatai, malo le tapuai. Nei Samoa e ua maua le avanoa faaauro e pei ona aumai e le Atua i le auauna i lenei taeao liugalua o le ta polokalame, a ua mafai ai ona toe feiloai le paia o oe Samoa potopoto, ia aemaise foi o le faatauvaa o le auauna, ina ua faapena ona asiasi mai le Agaga Paia o le Atua, ia foai mai le malosi i le tino aemaise foi o le mafaufau ma le agaga. Foi la le viiga i le Atua o Sapaota. Tatou momoli i ai lapalapa o Malo, momoli i ai titi o Malo, ia, ona o Lona agalelei ma Lona alofa faifaipea. Ua le gata i le soifua folau o oe Samoa le atunuu pele, ia, ae o le faatauvaa o Papalii, le tama paua ae le polago, ua mafai ai ona toe tulai lenei taeao liugalua, ia, ona o ma'i o le tino sa faapena ona aafia ai ia le soifuaga o le ola nei. Ioe. E lava ona ou taua Samoa ai, o le viiga lava e foi i le Atua o Sapaota. Ae ou te ioe ma ou talitonu Samoa i lenei taeao liugalua ua masani ai le tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i auga o aute ae le gata i lea o le autū o lagona ma mafaufauga faatamapaua ae le polagu a e momoli atu ai le feau, e momoli atu ai se lagona, e momoli atu ai le tapuaiga i Pulotu o lo o latou po pea le fala ma ula i ula. Tapuaia faiva o tama fanau o le atunuu i tupu ma tamalii o faletua ma tausi, i so o se tiute, i so o se faiva, ua totofi ai lo outou paia ma lo outou mamalu ma le faatauvaa o Papalii i le auauna, a o tofi uma mai le Atua o Sapaota. Nei la taeao Samoa e, ia, ua malo afua. Faafetai o lele ua alafai ae i pue o manu ma le agalelei o le fiafia, le olioli ia le paia o Samoa potopoto aemaise o la outou auauna o lea ua mafai ai foi ona tatou toe faafesagai, feutagai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ioe. Le viiga lena, o le faasagi foi lena e ao ona mua iā oe, ae mua, mua le aso iā Papalii le tama paua ae le polako. Tatou te ioe mo tatou talitonu Samoa le atunuu pele. Ua alafai mai le paia ma le mamalu o Samoa i so o se tafa o le kelope aemaise o le tapuaiga i fanua. O nisi o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, a talofa e. Na alafai mai i lenei taeao, sa tofa i manu, ia, ae sau mala e atiae ona o le malaga a le maliu ma le oti. Tatou te le teena ia vaega o le soifuaga ma le olaga. Leaga o le upu tautino, ia, ua malamalama Sa Tuiamaa i lau tapuai faafogafoga Samoa e i le galuega paia a le aufaigaluega totofi a le Atua, i lo latou folafolaina o le alofa o le Atua aemaise o le taumulimuli o le agaga o le Atua ia te oe ma au. Ioe. E i ai la le ioega ma le talitonuga o le ta polokalame Samoa i lenei taeao a ua i ai aiga i le paia ma le mamalu o oe Samoa tapuai ua alafai mai ona o faanoanoaga, mafutaga pele ma mamae mai i latou i le soifuaga nei ma le olaga nei o lo o e soifua ma ou ola ai. ua motusia, ona ua valaau le Atua i le tagata ma lana e fai. Amuia le, oe foi ma au. E valaau le Atua i le aso, le ituaso, le taimi ua atofaina e le Atua e te faamavae ai ma le olaga faigata o lo o e soifua ma ou ola ai, a o lo o e taumulimuli ma ou taumulimuli i ala o Keriso Iesu. Momoli ai faamaisega o faamafanafanaga a le polokalame a Papalii lenei i le Tamapaua ae le polago ma lona au aiga i tafa e fia o le kelope ma le lalolagi nei i aiga o Niuo aemaise foi o le aufaigaluega totofi a le Atua ua valaau i ai le Atua o Sapaota. Afifio maia, tala mai aa i le nofoalii ua maea saunia mo le tagata talitonu i le Atua ma lona finagalo. Samoa e le atunuu pele se afifio mai aa, tala mai aao, maliu mai oe Samoa potopoto i le Maota nei. Toso le tafala. Se i avatu ma molitai atu se motugaafa faatamapaua ae le polago i le taeao lenei. O le tuumumusu a Pulotu, o le agaga o le Atua, o lau tapuaiga Samoa ai i le auauna faatauvaa, ou te logologo puialiiina ai ia le ta mafutaga i lenei taeao liugalua. Ae fai mai le motugaafa Papalii i le tamapaua ae le polago, o le autu foi lea o le lauga faatamapaua i lenei taeao liugalua, aso 20 lenei o le masina e lona fa, Aperila 2023, aua lava le tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa le ta polokalame Samoa. A o le upu tutino, ua faatumulia Samoa i le augaoi. O le matua tumu o le augaoi i Samoa. Ua faatumulia lo ta atunuu i le aufaomea. Ua faatumulia foi le ta atunuu i le ausoli o le Tulafono. O le a? O le matua aiaisa o tatou tagata. O le matua ula maluaga o tatou tagata. Mafua i se a? Mafua i se a le anoanoai o nei vaega Samoa e leaga e le fou le tapuai faafogafoga a oe Samoa i le tufono ma le tuualaga a Papalii i le mataupu lenei. Mafua i se a? Ua ou manatu Samoa e tasi lava le mafuaaga o mea uma. Ua aafia ai le soifua folau o tatou tagata, ua faatumulia ai le augaoi, le aufaomea, le anoanoai o soligatulafono, ua oo lava i le matautia ma le vaovaogata o le aisa po o le pauta faasaina, aemaise o le laau o le malumaga i totonu o le tatou. Mafua ona o le manao. O le upu tautino o le a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao nei. Ua mafua le anoanoai o nei soligatulafono o mea ogaoga ua oo lava i le fasi o tagata ona o le manao o le tagata i le olaga nei ma mea o lo o faatumulia ai le vaaiga o mata ma le tuuinanauga o le tino. O le a oo i ai le aotelega o le ta polokalame, ae ao ona ou tufono, e ao ona ou tuualaga i nisi o mataupu, a, ua ou manatu Samoa e logologo puialiiina ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa. E auga lava i le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei. Oi. Samoa e le atunuu pele. Ua maea le feiloaiga a taitai o atunuu e lua, ua le gata o Amerika Samoa ia Tutuila ma Manua, aemaise foi o le ta atunuu pele, lo ta Malo Tutoatasi. Ae o nisi o tulaga e pei ona i ai le tilotilo ma le matamata, leaga o lea ua folau lo ta vaa, O lo o folau Samoa ma le faatuatua aemaise o le atoaga o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi lea sa tatou patipatia i le tausaga atoa. O se tofa poto i le moe o le faautautaga le tofa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le faigamalo ua ta filifilia Samoa lea na outou maitauina ma ou taumulimuli i ai. A Ua saafi itumalo e fia. Ua saafi le tele o nuu ma afioaga se o latou patipatia, se o latou sisi ae i o latou eleele ma o latou fanua o lo latou faasinomaga, le tagavai o le saolotoga o Samoa. Ese le taua. Ae o tulaga i le matau atu ma fuafuaga fai a le ta faigamalo aua lava le faaumaina o le 60 tausaga o le patipatia o le Malo Tutoatasi o Samoa ma le faaulufale mai o le 61 tausaga o le ta Malo Tutoatasi Samoa. A, e le itiiti tapenaga. E matautia faafiafiaga. E matautia le anoanoai o taleni o le a silasila ma maimoa e Samoa ua le gata i fanua, o le tapuaiga o Samoa potopoto i itu e fia o le lalolagi, ae a le lalolagi atoa. O fuafuaga ia ua ou manatu e tau lava ina faatepa i ai le taua o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. Ae o le sini ma le autū o se lagona o Papalii ou te faafetaia ai le tofa i le faigamalo. A, ona ua manino o le a e tagoau, e milimili ma ou tago i le $60 pepa o le a faapena ona faamanatu ai le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. Tatou te taumate po o le a le ata o le a faapena ona faatinoina ai ia lea tupe taua o le ta atunuu ma faapapaina le 60 tausaga e manatua ai le 60 tausaga o le folauga ma le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua tele lagona ua fesaali ai. Ua tele foi manatu o le atunuu a, aisea e le avifo ai ia le ata o lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le tulaga e pei ona i ai i le 60 tupe o le a faapepaina, aua o lo o i ai le tatou $5, $10, $20, $50 seia oo lava i le $100 pepa. Ae o lea o le a tuu i ai ma le 60 e faamanatu ai le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. Wow, what a beautiful. Ua maitauina foi fuafuaga a le Komiti o lo o latou faataotoina ma faatinoina ia tulaga ua lava le faaumaina o le patipatia o le 60 ma le faaulufale o le atunuu o le tafolauga Samoa i le 61 tausaga. A, ua lima alii tatou fautasi. Ioe. Leaga o le upu tautino a Papalii i le tama paua ae le polago. A, po o le a lava faafiafiaga i le laueleele e patipatia ai ia le sisina ae o le tagavai o Samoa i le tele o tausaga lenei ua tai ai i le 60 tausaga. Ae o faigamea i le tai. O faigamea i le tai, o i ina o lo o i ai le atoaga o mea uma. I le soifua folau o nai o tatou tuaa o lo o soifua mai i le vaitau lenei. Ioe, o matua. O oe le tamā, o oe le tinā pei o Papalii le tama paua ae le pola, e ese le taua mo le lalovaoa o le tatou. Tatou talosia ma tuuina atu i luma o le Atua. A, i tulaga e pei ona i ai le tofa tatala a le ta faigamalo, ia, ma taitai o le atunuu, ina ia taunuu i manu, taunuu ma le manuia, ia polokalame uma o le folauga ma le faatuatua i le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi, ia aemaise foi o Iuni le aso muamua o le a faaulufale ai 61 tausaga o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. Yeah, beautiful. Samoa ma lau tapuai faafogafoga ua Manino lau tapuaiga i le anoanoai o faasalalauga. Leaga e i ai le taua o le vaiaso sa lenei i tulaga e pei ona i ai le polokiki a le atunuu. Ioe. Aemaise foi o le tagofia e le Faamasinoga o le ta atunuu tulaga e pei ona i ai le filifiliga ma le faiga palota laitiiti a Vaimauga le 3. Ua manino la outou faafofoga i tulaga e pei ona i ai le folasia o ni molimau ia le fetalaiga ia Samau. Ioe. O le mea i le matau a Papalii i tulaga e pei ona i ai molimau ua tuuina atu i luma o le Faamasinoga ma alii o le Faamasinoga. A. So lea o le matua pepelo lava o tagata. O le matuai pelogia ma olegia e molimau nei le Faamasinoga a le tatou. O le upu totino lea. E foliga mai foi molimau o lo o tulai ma lagolagoina le fetalaiga ia Samau o le sa tauva lona lua i le tulaga e pei ona i ai faiga filifiliga a Vaimauga le 3. E le toatele. Ae foliga o i latou a na monomono i ai ni faamatalaga, monomono i ai se tupe ina ia tautatala ai i upu pepelo ma le lē anoano i luma o le Faamasinoga a le Atua. O le matau lea Papalii ma Tamapaua ae le Pola. Ua faafofoga foi Samoa ma matau e Samoa tulaga e pei ona i ai molimau a le Afioga ia Lautimuia. O lo o talanoa i le fatu o mea sa tutupu i le aso ma le taimi. Ae te silafia Samoa, o le aso lenei o lea e tuualaga atu ai le tama lea o Lealailepule Rimoni i luga o fesootaiga faaneionapo. Leaga e matautia tuuaiga agai i le faipule lea ua fafo ma le mafala o Faleata le 3. Ioe. Tulaga e pei ona ia tufatufaina ai, faaaogaina ai le tai $100 ia i latou ina ia faapena ona palota mo Sagaua. Ua fai si ua fai foi si matua o le ulupuaa i totonu o upufai o le atunuu. A lea ua tatou matauina Samoa. A le matua taalo palapala o le tagata. O lo o talia tulaga e pei ona i ai ia le molimau e faaupu e Papalii o le molimau pepelo. Ioe. O lo o talia le molimau pepelo a le Lealailepule Rimoni o le a faatino ai fesootaiga faaneionapo e agai atu i totonu o Aotearoa nei i le Faamasinoga a Samoa. Talosia ae le motumotu si a tatou amio. Talosia ae le o i ai se aitu o le laueleele na te momotuina ni fesili aemaise o tulaga e pei ona i ai fesootaiga, leaga ua manino, ua manino tulaga e pei ona i ai i latou o lo o taupulepule i fesootaiga faapenei ma le faatinoina, o lo o i ai lava le titania i totonu o le Matagaluega o Faamasinoga i tulaga e pei. Tatou talia le Faamasinoga, e ese le taua Samoa. E ese le taua o le amiotonu. Ese foi le taua i le paia ma le mamalu o le itumalo o Vaimauga le 3. A, o le a saga fai i fea lenei mea? Leaga e taua le i ai o se faipule. E taua le i ai o se tofi o le latou itumalo. Aemaise o se leo o le itumalo i totonu o le Maota Fono o Samoa. A mo le tatou poloketi $1 miliona lea o lo o tuualaga ai pea le anoanoai o i latou o lo o latou tetee. Ioe, o lo o latou tetee i tulaga e pei ona i ai le vaega lea. Samoa e le atunuu pele, fai mai le autu o le lauga Papalii le Tamapaua ae le Polago. A. Ua faatumulia lo ta atunuu i le au gaoi le au faumea. Le au solitulafono i so o se mea, ona o le upu manao. Ai le faalogologo o Papalii ma le taumulimuli pea i tulaga e pei ona i ai le faamasinoga a le ta atunuu i Samoa. Ua le tasi ua atulasi le ituvai o tinā e faigaluega lelei i totonu o le ta atunuu, aemaise lava o faletupe tumaoti i Samoa. O le emo ifo a Tafaigata, emo ifo a Tanumalala, le manao lea i le tupe. Ua faaosoosoina ai le manao o ia tausala e oo lava i le itupa o tamā ma alii. i galuega sa faapena ona galulue ai i le gata i faletupe, kamupani ma so o se mea. Ae ua faaosoosoina i latou e le tiapolo. Tago i ai ona manao lea o le loto. Se tasi o tinaga sa faapena ona avea, ia, o se tulaga maualuga e pulea nisi o vaega. Le faletupe o le ANZ i le ta atunuu i Samoa, na manino tulaga i le taumulimuli ma lau faafofoga ma le tatou tapuaiga, na amata mai e 800, ioe, 800 le tupe siana amio sa faapena ona tago auai gaoi ai i lea faletupe, ae ua a le faamasinoga i le taimi lenei. Ua toe talosaga le itu a leoleo i le faamasinoga. Toe tuu mai lava se avanoa, leaga lea ua toe maua i a matou sailiiliga ma suesuega, 1.3 miliona. Uea, e le o se tupe laitiiti. 1.3 miliona. Nisi o tupe ua maua i le sailiiliga, le suesuega a leoleo o le tatou, ese mai le 800 na moli ai le tinā lenei. Talofa e. Talofa e i le avega i nā mamafa. Talofa e i le maualuga o le tulaga sa i ai. Talofa e i lenei tausala ma nisi o tinā ma tausala o tamā alii, tama tane o Samoa. Ua aafia lo latou soifua galulue ona o le manao. Manao i le tupe. Faataunuuina ai le tuuinanauga o le loto ma le mafaufau. E matautia. E matautia tulaga e pei ona i ai ia, ia vaega. Ua talia le anoanoai o mea o lo o tutupu i totonu o le ta atunuu o Samoa. Na ou tuualaga i le amataga o le uluai feiloaiga a Papai. I le lua tausaga talu ai Samoa ina ua amataina le ta polokalame, na ou faafeiloai ai oe i lau lauga, ua tumu Samoa i le au gaoi i le au faumea. Le mafuaaga lea o le tuualaga a Papalii i le tamapaua ai le polago. Le au gaoi lea ma le au faumea e amata mai lava i tumutumu-mauga, se oo lava i se pepe o lo o totolo i le taimi lenei. So lea ua gaoi uma le matautiaga le le gaoi e amata mai lava i le Minisita seia oo lava i le o lo o tumuti i totonu o le Matagaluega. Le gaoi o lo o amata mai lava i faauluuluga o se Matagaluega e oo lava i se taelapisi i totonu o Matagaluega aemaise foi o kamupani tumaoti i totonu o le tatou. Lea tausaga ma lea tausaga ma lea tausaga o le vaiaso o le masina. E faafofoga pea le paia o oe Samoa potopoto, ua molia lafai, ua molia pai, o Sione, o Simi, ona o le gaoi. Le manao lea, le upu lea manao, ua mafua ai ona aafia le soifua folau o tatou tagata. A o le upu manao, e i ai le manao leaga, e i ai foi le manao e lelei. E oo lava i ai le faamatalaga Papalii mulimuli. Ae i lenei taeao liugalua Samoa i tulaga e pei ona i ai foi le polokalame tuualaga a le tamaloa mai le pa, sailele malielegaoi mai le aai i Petesa. Tele ma anoanoai mea sa talanoa i ai Papa Sitoi. Na ou faalogologo ma lou totoa. Ioe. Ua le gata ua tautala o ia i tulaga e pei ona i ai faamasinoga o lo o agai ai pea ia le taimi lenei pei ona ou taua Lautimuia versus Tofa ia Samau Timani i le faamasinoga i le taimi lenei. Na oo i ai le talatala a Tuilaepa. Tautino o ia e ao ona saili le amiotonu ona o faatosinaga i le faaaogaina o le tupe. Aua ne i galo le mataupu lenei Samoa i le taumulimuli a le tamapaua ae le polago. O tupe sa tuuina atu e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le latou savali faalauiloa. O le va nonofo i le tu ma le aga. Ioe. E faigata le ava faatali. E faigata faaaloaloga. E le tutū i luga taitai o le ta atunuu, aemaise foi o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma savavali ese. Ala faafefea le faaaloalo a le Samoa i le Samoa? E faapena foi le mea na tupu i Petesa, i le faaaloalo a le HRPP ma lo latou taitai, ina ua faapena ona malaga mai le afioaga o Moatā, e tuuina mai lo latou sui ua tasi i ai le tofa, le moe ma le faautautaga. A, o le fetalaiga ia Sapau. Fai foi faaaloalo. Ona o tulaga na i le va nonofo, le va tapuia o le tu ma le agaifanua a le Samoa. A le tautala Tuilaepa. Tautala Tuilaepa. Ioe. E le fou. E le fou tulaga ia e faaaoga ai le toga a le Samoa. E faaaoga ai le taumafataga. E faaaoga ai le taulaga paia po o le tupe paia i so o se mea e fai, aemaise lava o tulaga lava o le polokiki i totonu o le taeao. Na oo le faamatalaga a Tuilaepa i tulaga e pei ona i ai le taua o le Atoa o Samoa. I le malaga atu a lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le auvaa, feiloai ma lana Afioga i le Kovana Sili o Tutuila ma Manua, ma lea foi itu ma taitai o le ta faigamalo i Amerika Samoa. E ao ona tatou patipatia le fitu aso free le visa ua amatamea. Ese le taua. E aoga i mea e tutupu mai o tatou uso, o tatou tino, o toto ia Amerika Samoa. Tupu o le faalavelave, oso loa le vaa, fitu aso. Taunuu lelei i Manua ma Tutuila faatino, toe foi mai. O se mataupu lelei. Ou te faafetai Tuilaepa. Ioe. E ui na tapisa i lea mataupu, ae ua ia ioeina le faatauaina. Tasi lau mea sao. Tasi le mea sao. A Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le faalogologo ma le maitau o Papalii i lana tuualalo mai Tuapola. Tasi lau mea sao. Ioe. Tau o le soifuaga. Na oo i ai le faamatalaga a Sailele Malielegaoi, tulou le suafa Tuilaepa. O le upu tautino, ua le na o Samoa o lo o aafia le tau o le soifuaga i le taimi lenei. E sili atu le aafiaga o lo o i ai le tau o le soifuaga i le agai i luga Samoa e ma lau tapuai faafogafoga i totonu o Aotearoa po o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, atunuu tetele o le lalolagi. E faitau piliona ma piliona e faatino ai tala o le tupe i lea tausaga ma lea nofoaiga i atunuu tetele lenei. E faatusalia Samoa. O le upu tautino ma le tufono pea a Papalii i le tamapoua ae le polago. Se ala na mativa le tagata Samoa, ona ua manao le loto e taotooto. Ua manao le loto a le telefoni e valaau mai ai ia te oe ma au lea o lo o usu i le taeao, tafe lou isu pe tulou lau faafogafogaaga i le fesuiaiga o le tau. Te ala usu ai, sailiga malo. Leaga o le mea o lo o tupu i fanua. O le matua kele o le aupai e le mafaufau. Vaoa fanua, vanoa, vaoa eleele. Ua na o le faamoemoe lava i le maafala, le puou, le a lava le ulu o lo o i luma o lona fale i le taimi lenei. Pau lava lea. Pau lava lea o le faamoemoega. Ou te ofo au iā i latou o lo o faia lenei mea i le ta atunuu i Samoa. Taoto i le pō atoa, toe taoto i le ao atoa. Se ou te ofo i le le mafolafola o polo o nei tagata, tulou lau faafogafoga Samoa, i le matua ola paie o tagata so. Sole, e fagufagu Papalii i le tamapaua ae le polago. Soia tou te ola faalagolago. O le upu tautino lea. Le tofi o oe ma le tofi o Papalii mai le Atua o Sapaoto, eleele ma fanua. Galulue. Galulue. Ae o le tau o le soifuaga e pei ona tuualaga Tuilaepa i tulaga ua alu i luga le tau o le soifuaga. Manaia le tufono. Manaia le tufono. Ae ou te faafetai Tuilaepa ua lua au mea sao i le taeao lenei i le faalogologo a Papalii i le tama paua ae le pola ina ua momoli lau tuualalo i lana afioga i le alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Susuga le Laauli a le Malietoa i le taua o eleele, i le taua o le galueaiina o fanua o sa, a le, a le mau lena. E le o le mau ea lea o lo o taumafai i ai le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva o le tatou, ae a le tufono ma le tuualaga a le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Ese le manaia. Ua lua au mea sao, Papa Sitoi. Ae i ai le mea o lo o tupu iā oe, Papa Sitoi. Ua le gata i le taua o lena avea'i ma le tuumumusu. Sole, ae le i faia lava se faaaliga a lou itumalo. Ioe, ou te ofo au. O lenei lava e matau atu po o afea o le a tupu ai se uluai seleselega a le itumalo o Papa Sitoi. Ae ua matamata le lalolagi. O Samoa tapuai ua le gata i fanua o fafo mai o Samoa, i itumalo, i itumalo ua faatino lo latou naunautaiga ina ia lagolagoina i le faigamalo aemaise o le tufonoa o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva o le tatou. Ia, uluai seleselega. Na ou pese i tulaga ua outou maimoa ma ou matamata. Anoamaa lua o lo o tulai mai ai le o lo o avea ma taitai o le itu e agaia le faigamalo o le taimi lenei. Ioe. Fetalaiga i le Amua a le Tuiatua, le fetalaiga ia Fonotoe, Lauofo. Ioe. Ae a se tasi o toe ulutaia i totonu o le Maota, fetalaiga ia Loau. Sola ma le Malo o Keneti Sio. Ma lona itumalo sa gamu, ae leai ni eleele. Leai ni eleele pei o eleele o le pa ma lona itumalo, le itumalo o Papa Situi. Ae ua maitauina le naunautaiga o tagata ua oo lava o le aufai, o le ufi, manioka, koko, esi, le anoanoai o mea o lo o faia ma totoina e le paia ma le mamalu o nei itumalo i tafafale o maota ma laoa Samoa, se i tau atu ai, o lo o matou galulue, matou te le faalagolago i le ulu lenei o lo o tu i luma o lo matou fale, le maafala lenei o lo o pula mai i tafatafa o lo matou fale, le puou ave loloa e matautia. Ae ua sunu'i o le a lava so o se tuaiga mea e aoga i le silasila ma le taga'i a le tagata Samoa i le palupalu. E ioe ma talitonu, tuu i lalo ae faaola e le Atua. Happy. Ei kau. Tele au mea sao Tuilaepa i lenei taeao. Malo faafetai. Tasi lau mea sese. Ua e talanoa i tulaga e pei ona i ai le miliona. So ia le faafealofaia ou lagona Tuilaepa Sailele Malielegaoi e omiomi ai faaniualeale. Le faaaogaseseina e oe ma lau Komiti o tupe a Samoa, e 200,000 na muamua tuuina atu i outou aao. Ae sa tagisa lava i tulaga e pei ona i ai le faatinoga e le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai o le poloketi, aemaise foi ua e taua ai foi le Laauli a le Malietoa. Aisea lava? Sa e avea oe ma Taitai o Samoa, avea oe ma Palemia o Samoa, o lau talanoa i le 23 tausaga i le taumulimuli a Papalii i Tamapaua ae le pola. Amiotonu. Tulafono. Ae na matua manino Samoa i le na o le 200,000. na tuuina atu e le faigamalo ua tulai mai i le taimi lenei, faatino, ae kufa e Tuilaepa ma le vaega. Sa le tagi. Aua ne i galo ia te outou, o tupe a le atunuu. Aua lava ne i galo ia te outou nei o lo o faapena ona faatuiese pea i tulaga e pei ona i ai le polokalame matagofie a le faigamalo ua tulai mai, le miliona aua lava le lumanai manuia o tatou tagata, o tupe a Samoa ma ona tagata. Faaaoga tatau, faaaoga lelei, ia i ai le lumanai o tatou tagata. O si au mea sese lena Papa Sui. Tulaga e pei ona i ai lau talatala i lenei taeao. Talofa e. O le isi sese tele i le taeao lenei Papa Sui i le faalogologo a Papa. Ua e talanoa i le vaalele mo le atunuu. O lo o e sasa pea le solofanua ua mate. Ma e taumafai pea e te tietie i le papatua ae ua mate o ia. 23 tausaga, 40 tausaga o le HRPP. Aisea e te saga faatusaina ai le faigamalo lea faatoa 2 tausaga talu ona tulai mai? Ia Fiti i le taimi lenei. Ma le fua vaalele a Fiti. Aisea? Aisea e te le toe fesili ifo ai oe ia te oe Tuilaepa i le le anoanoai o tupe na gau i le vaalele o Samoa, e amata mai lava i le Polenisia seia oo mai ina ua sui le Samoa Airways. Aisea? O le a kou toe saga kapisa Na o mea gau ua malamalama le faafofoga a Samoa potopoto i le gau i luga o le isi gau, ae na outou tafili saunoa i ai. Tou faaaoga le tatauina. Manaia le tufono, ae soia ia e te sasa i le solofanua ua mate. O lo o i ai le tofa poto, o lo o i ai le tofa fetalai. Leaga o le upu tautino le tuumusu o pulotu ia papae. Samoa e, aua tatou te popole. Tatou te le iloa po o le a le mea e tupu i le amataga o le 61 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. E le o momoe le faigamalo na e filifilia, aemaise lava o afioga i Minisita. E le o momoe. Ae faafetai i tulaga e pei ona tau togitogi ai le anoanoai o aitalafu. Leaga e ese le taua. E taua mo oe, taua mo Papalii i le ta atunuu. Ka pai atu ua witi witi. A 200,000 le faitau aofai o ta tagata, ae masalo foi, e le o oo i ai i le taimi lenei. Leaga ua tele le paia ma le mamalu o Samoa ua agai mai ma saofai i fafo. Nofo mau i totonu o Aotearoa, Ausetalia, ia ma isi atunuu o le lalolagi. Se tamai atunuu na faaaoga i le manao ua lasi o le atuatuvale e tagata nei. O ia la e te toe kagikagi Sailele i tulaga e pei ona i ai o ta vaalele i taeao lenei. Ae fai mai le autu o le lauga Papalii i le tamapaua ae le polago i Samoa. A! Tumu Samoa i le augaoi. Tumu Samoa i le aufaomea. Tumu Samoa i le aumulilua. Tumu Samoa i le soligiga o le Tulafono ma le faaaogaina o le pauta faasaina, le aisa, le maluaga. Ua tumu foi Samoa i le aufasi o tagata. Mafua i se a? O le manao. Le manao lea o le loto Samoa e. Le manao lea o le tagata ua ia le manatu ai i lona uso a tagata. Le manao lea o le loto o le tagata Samoa e ua faatumulia i faaosoosoga a le fili. Ua ia tu ai pea ma saga tetee i lona uso a tagata. Le faaosoosoga lea a le tiapolo i le tagata i lona manao, ua lasi Samoa ai. Ua mafua ai ona tulai mai si o ta atunuu ese le matagofie. Ua faatumulia i le aulima tagovale, gaoi ma le aufaomea. Talepe fale. Ua oo lava i le va tagata, ua lima tete le isi tagata i le isi tagata, ua tulai mai ai le ogaoga o mea ua tutupu, motusia ai mafutaga mafanafana o le paia o Samoa ma o latou tagata e pele ia i latou. Aisea? Aisea ua saga tupu ai ma saga fagafagau ai lenei ma'i leaga i totonu o le ta atunuu o Samoa? Aisea lava? Fai mai le tuualaga a Tuilaepa i le taeao lenei, a, a piʻo luga, e piʻo foi lalo. Fai mai Tuilaepa a piʻo le taitaiga a taitai o le atunuu, e piʻo foi le au galulue ma piʻo foi lalo. Faafetai ua faatautalagia le tamaloa. Faafetai e aoga si ona tufono ma si ana tuualaga ua manino ai le faafofoga a oe Samoa ma le taumulimuli pea a Papalii i le tama paua ae le pola. Faafetai ua toe tuualaga i mea sa tutupu. Piʻo luga, piʻo lalo. Na piʻo gaoi faomea taitai o le ta atunuu Samoa e le itiiti. Na oo lava i le fasi o tagata. Na oo lava i le aumulilua. Le piʻo lea na talanoa ai Tuilaepa. A piʻo luga i taitai o Samoa, piʻo lea o lalo. A lea ua outou maitauina. A lea ua tautou molimauina Samoa ai. Le matua pipiʻo o mea sa fai e taitai o le tatou atunuu. Ua faatautalagia se taitai pito sili ona umi lana saofaiga i le taitaiga ma avea o ia ma Palemia o Samoa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Piʻo luga, piʻo foi lalo. Leaga e le, e le itiiti Samoa, le anoanoai o mea ua tutupu. E le itiiti le anoanoai o tulaga e pei ona i ai le tau faatonutonu folau o le faigamalo aemaise o le filifiliga ma se uluai tausala ua tulai mai avea ma Palemia o Samoa i le taimi lenei i le tele o le aulalo. Tele o le aulalo sa faapena ona latou taumulimuli i mea sa fai e luga, lea na tautala i ai Tuilaepa. Piʻo loa luga, piʻo loa lalo, seia oo lava i le taelapisi ma le tunuti. Le au gaoi lena, le au faomea lena, ae na mafua mai o luga. Ae o le fesili tele o lo o nofo pea ma Papalii i le tamapaua ae le polago aemaise o lau tapuaiga Samoa. Aisea lava ua tatou saga tuufau ai luga ia i latou sa tulai mai i Matagiolo, avea ma taitai o Samoa, avea ma faipule o lea itumalo ma lea itumalo, le paoa lea. Aisea ua tatou saga tuuavanoa i ai i tulaga e pei ona i ai le Tulafono o le taeao? Ae ua le tatoso uma mai tagata nei i luma se i faaliali o latou foliga. So lea se i tatoso mai luma se i tilotilo Samoa. Tatoso mai luma se i matamata le atunuu. Tatoso mai luma se i sisila fofoga o le lagi i le augaoi ma le aufaumea. Le upega lea Samoa lea tau fonofono e lana afioga i le Tamaitai Palemia ua tulai mai i lau filifiliga i le taeao liugalua lenei. Na o latou faatino mea uma i lo latou manao. Ua manao lava ua na o latou e faamalieina lo latou manao. Ae galo oe, galo au. Leaga e le fou le tufono ma le tuualaga a Papalii i lenei tamapaua ae le pola. I le au gaoi nei ma le au faomea Samoa ai. Manino Tulafono a le Atua. Mose, ai Tulafono nei. Kusikusi lelei ma ta i papa. Aua e te gaoi. Aua e te mulilua. Aua e te fasi o tagata, aua foi e te manao fua i le toalua o le lua te tuaoi. Aua e te manao i le lalelei o lau auauna tane ma lau auauna fafine. Leaga o mea ua tupu. A lea ua outou faafofoga ma ou faalogologo Samoa. E oo i ai talanoa a taitai o le ta atunuu. I le matautia o le faasotoma ma le faasagotomolo o sa o latou faiva. A lea ua talanoa Tuilaepa i le taeao liugalua lenei ma faapea mai siana faamatalaga. A pio luga, o ai luga? Taitai o Samoa. Ona pio loa lea o le auvaa o taitai o Samoa. Amata mai lava o le CEO, faasolo mai i le ACEO, faasolo mai i komiti faafoe ua tofia, faasolo mai i le au ofisa, se i oo lava i le tunuti, le ave taavale, le tae lapisi. Sole, gaoi gaoi fuafua. Gaoi gaoi ma se alofa. Ae soia tou te gaoi le mafaufau. O le a saga fai a la outou a la faafefea matou. Se o ia ua lava na o se fasi molita e le faamasesee ai lou tino pe a e faamalu. A ua le lava gaoi na o se mea e maua ai le masima ma le suka. Ioe, momoli ai se faalifu o le afiafi. Ou tuualaga Samoa i le tele o le au gaoi. Na amata mai na o na tofu ai totonu amata loa ona gaoi. Gaoi. Maua le kuakaeka. Gaoi. Ua tu le fale papalagi. Gaoi. Ua fealuai le taavale tioata. Gaoi. Ua lei loga se mea e tulai mai. Ua savali ma tiutiu vae, koekoe a alele. Ua fai apaau o le au gaoi ma le au fau. Ua ou talanoa umi i le gaoi, a o lea tatou te talia le tulaga o lo o molitai atu ai i luga o fesootaiga faaneionapo Samoa. Me molimau o le ala i le pule, rimoni i tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga. Ae ua taua e nisi o molimau a lana Afioga ia Lautimuia, le sa manumalo i le faiga filifiliga laitiiti a Vaimauga i le 3. Sole ua tete'i le tu atu o le taavale fouili a le tamaloa e uli tioata. Ioe. E le tuua i lalo, e uli tioata, feoai ai tama nei. Ae totofu ae i sole, saofai ma le isi sifi. Tama o Akila. Ioe. Tafefe i aga le ausifi, i aga le tiapolo, i aga le tevolo. Samoa e le atunuu pele. Fai mai lava le autu o le lauga palii le tamapoua ae le polago i le taeao. Ua tumu Samoa i le au gaoi, le au faumea, le au mulilulua, o le aisa, o le maluaga, ua oo ai ina ua fasi o tagata o tagata. Ua manao fua i mea le lua te tuaoi. Ae ese le taua o le maleleaga a le Alii. Aua e te molimau pepelo. Aua e te molimau pepelo. Tautino le amiotonu. Tautino le amiotonu le ala. Aua e te molimau pepelo. O le manao e mafua ai mea uma. Ai ai le manao lelei. E mulia'i ai se ta faamatalaga Samoa i ta polokalame i lenei taeao. Afai o oe o le Samoa saili malo ma papali'i le tamapaua ae le polago e tau atia'e lou lima vaivai i le ta mativa le le tauoloa, tatalo i le musumusuga a le Agaga o le Atua e foai ia te oe le malosi mama. Tautino i le Atua lou manao. Ia ola ma tutupu si au fanau i le manuia. O aoaoga ua faapena ona outou unuia ma ou ave i ai sou atalii ma sou afafine. Tatalo i le Atua, molitai lou manao. Ia faapotoina ma faatamaiina. Sili o mea uma, ia tutupu ai e ava ma matatau i le Atua o Sapaota. Tatalo i le Atua ua e fia maua se aiga fealofani, se aiga e saofai i le filemu, e le tuulafoaiina e le Atua. Momoli tai lau tatalo i le agaga o le Atua. E taitoaluaina oe le Samoa ma Papalii i le tamapaua ai le pola, i lea aso ma lea aso ua foai mai i lona alofa faifaipea mo oe ma au. Tatalo i le Atua, faapogisa outou fofoga ma ou mata i tuuinanauga o le ola. Tatou uma o tagata agasala, o le upu tautino. A ia tatalo i le Atua e taitoaluaina oe. O lou manao lena ma lou manao lea sa. Tatalo i le Atua, faapogisaina o tatou fofoga i tuuinanauga. O a tuuinanauga? Mata o le tupe, mata o le tiapolo, mata o le isi tinā e ese le lalelei. Ioe. Ae ke manatua Samoa i le tulaga e pei ona i ai teuga a le ituvai o tamaitai i le taimi. Oka oka. Ioe. Vali ae le pasi i lea vaega, vali ae foliga i lea mea, teuteu ae o latou fofoga. Ua au lelei le ituvai o tinā ma tamaitai. Momoli i ai le tatou faamalo ma le faafetai i lo latou teteu i o latou tino. A ia e tatalo oe i le tamaloa ma Papalii i lea talanoa atu. Faapogisaina ou fofoga ma ou mata i le tuuinanauga o lau vaai i le toalua o le isi ou uso a tagata. So le, o mea uma ia o lo o aumai ai le avea'i a le tusi mo oe ma au. Aua e te manao i le toalua o le lua te tuaoi. Aua e te manao fua i le lalelei o lau auauna tane po o lau auauna fafine. Aua. Aua e te fasi o tagata. Aua e te gaoi. Aua e te mulelua. Tatalo i le Atua. E i ai le taua o le upu manao i lou soifua ma lou ola. O le manao i mea leaga, taumafai e te tu, eueu ese Satani nai ou tua. Savali i luma. Savali ma lou talitonuga ma lou faatuatua i le Atua o Sapaota o lo o taitai oe e Lona Agaga Paia. Savali i luma. Aua e kepa i tua. Leaga e kepa i tua e liu, e liu masina. Ua ai ai, matautia le mea na tupu. Ioe, i le fafine e alu ae faananau ona mata i tua. Tupe, le lalelei o le lalolagi, tiga na fai atu, ioe, si ona toalua, sole, sega, aua, na ai kepa i tua. O le talauga lena Samoa e. Na manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polagu a se i moli tai atu. Faamalulu atu ona o le motusia o le ta polokalame i nai aso ua mavae atu, ae foi le viiga i le Atua o Samoa, ua maua le leo o Papalii. Ua maua le malosi o la outou auauna e tautua ai oe Samoa le atunuu pele i le taleni, i le upu ma le gagana e molitai atu ai le feau aua lava le tapuai faafogafoga a oe Samoa. Manuia oe Samoa le atunuu pele, e i ai le faamanuiaga o le Atua i outou luga. Mai lava i ta tapuaiga a nai tuaa sinasina ma nai ou matua i totonu o maota ma laoa, Samoa, atunuu o le lalolagi o lele ua papaao ma alalatai ai, e i ai le manuia o Samoa, o le Atua i outou luga. Foai pea le malosi o le tino. Ia puipui outou tino pe afai tou te i totonu o Aotearoa ma Ausetalia le malulu o sau e matautia aga le malulu e pei o le aa le povi lea na lavea ai Papalii. Ioe. Faiga le flu. O lena. Puipui lelei nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua i le vaitau lenei. Faamanuia le Atua i taitai o le atunuu, faamanuia i taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega totofi i le aiga Sa Lepi i so o se fatafaitaulaga ma so o se tovine o lo o galulue ai, aua lava le finagalo paia o le Atua. Lou au aiga i tafa e fia o le lalolagi nei, faafetai. Faafetai i le a? Talo pea Papalii i outou aao tuuina mai pe a ua faamalieina lau sila maimoa ma lau sila faafofoga i le auaunaga. Tuu mai outou aao i le ta polokalame. Subscribe i le YouTube channel o Papalii. O i ina o lo o i ai avanoa faaauro. Lea ua mafai ai ona outou silasila mai, maimoa mai, ia ma outou faafofoga mai i le tufono ma le tuualaga. Omai le alofa o le Atua i la outou auauna faatauvaa. Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua. Ma motugaafa faatamapaua ae le polago tuualaga. Mai aai o folauga, le matagofie ma le tele o lenei aai i totonu o Aotearoa, Aukilani i Niu Sila. Soifua, ka feiloai ai se aso, se aso lata mai. A ia faamanuia le Atua mo oe Samoa.